Amchai rogo thangphai khlainani bagwi lama kaham tongnani nango. Haste haphang kami hatai rogo lama rok thik khlainani bagwi samung bwtang agino nahorkha. Phiya ba tabuk phano kaisa kainwi thai rogo samung wngya wngwi tongkha kaham khe. Abo hai kheno 29 Krishnapur Bidhan Sabha Kendro bai khopjak ADC amchaini Twikormo, Kakrachora, Nunachora amchaini lama rok deramungo kwlaijak. Saimankha amchaini tongkosong lukurok sak naikolnani simi chengwi nangkukmani samung rogobo Teliamura bo phainani bagwi je lama tongo abobo deramungo kwlaijak. Phiya ba a lama twino salbrum brumno thangphai khlainani nango. O thaini simi lamani samung khlainani bagwi contractor Chintu Das no samung yapharjakmani, phiya ba o Chintu Das kaham khe samungni phaisingo naikolmung rwya wngwi tongkha hwnwi koksil samung kasawi tongkha amchaini lukurokni bwkhaktwi. Abono hino bo chwngle aswk eto din o lama pho chaya wngha. Him pho ma phai, bolong di pho ma tongha ta le. Jokhon te snam phai khe sorkar achuk ye phai ha khe ba ta lama chole droi ta. Ta chole droi wng pho ta khe gari gura chole ni bahut kothin wngha. Lama hamyani. Lama hamyani. Ko lama no tak snam tongnai sibo abo contractor ni bumung. Contractor ni tak khe tak bortoman oro tongnai ma khe Komol. Chino. Komol. Komol Koloi. Koloi ya. Komol, Komol bai Das, na Kita Debbarma, na. Komol Das oi, Komol Das. Tak o lama no prochur kaham khainai de. Jodi kaham ya hinkhe? Hamya hinkhe ba malik upor thangnai. Thank you. Jodi hamya hinkhe elekar borok bono jobdo, jobdo ma khenai. Ma khenai. Jodi jonojati area Kakrachora, Nunachora o lama no kaham babe sompurno kebe ek soman degree o, o lama no sompurno ma khainai. Ma khainai. Jodi khaiya hinkhe problem no chwng ma khainai. Nwng tma hin? Abono. Soito. Soito. Bo jodi tumung kaham khe ya khe, matang expel khe nai. Thank you. Bureau Report, Kokkhorang.